Mis gibi hava ya. Çiçekler açmış, kuşlar ötüyor. Yine bir baharın güneşli bir havasındayız. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Hidro Offroad bugün nerede? Bugün yine farklı bir işlerle uğraşıyor arkadaşlar. Eski Pazar'dayız. Buradan da Eski Pazar Belediye Başkanı'na da selam olsun. Artık Eski Pazar'da meşhur etti. Biz de Eski Pazar'a geldik. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yüreği ve gönlü güzel bir abimiz var burada Eski Pazar'da. Cahit Usta var. Namı diyar Cahit Usta arkadaşlar. Aslında o bir offroadçı değil, o bir aşık. Gerçekten işine ve aracına aşık bir kişi. Tutkusuyla, güler yüzüyle, tatlılığıyla Cahit abi gönlümüzde her zaman taht kurmuştur. Cahit abi sana sürpriz yaptık. Dün Cahit abiyle telefonda görüştüm bu arada. Dedim abim bir ihtiyacın falan var mı dedim. Ya Hamzam dedi. Ön sağ sinyaller kırık dedi. Arkası toplanmalar kırık dedi. Bir onlar eksiğim var dedi. İşte onlar da idare ediyoruz. Onlar da bir denk gelirse bir yerden alacağım dedi. Ve biz de bunu Cahit Usta'ya hediye olaraktan aldık. Haberi yok bu arada. Arkadaşlar Eski Pazar'a geldik. Eski Pazar'da Cahit Usta'mla güzel bir söyleşi yapacağız. Yeri gelecek üzüleceğiz. Yeri gelecek güleceğiz. Yeri gelecek uzak diyarlara gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Cahit Usta nasıl bir insan? Onu tanıyalım hep birlikte, onu görelim. Neler yapıyor, kimdir? Şunu size temin ediyorum ki çok güleceksiniz. Aynı zamanda üzüleceksiniz, belki de ağlayacaksınız. O zaman ne yapıyoruz? Cahit Ustam, haydi bakalım. Oo. Hoş geldin. Hoş geldin. Vallahi billahi. Almanya'dan gelen gurbetçilerin aileleriyle kavuşması var ya hani böyle köyde. Ondan bile daha samimi değil mi? Hoş geldin. Bir ay önce. Ne yapıyorsun Cahit abi? Merhaba. Yağı unutmuşum benim. Şart olsun unuttuk, özür dilerim. Olsun olsun düzce'ye getirirsin. Düzce'ye getirirsin. Arkadaşlar Cahit abi mekanına geldik. Hoş Cahit geldin, abi hoş özledik. Geldin, hoş geldin abi. Kar eridi artık görüşmüyorduk ama yine buradayız. buradayız. Yapacağız bir şey. Dağlarda geze geze kar Offroad eridi. bitmez. Bitmez mi? Bitmez. İyi bakalım Cahit abi, ne yapıyorsun? İyi vallahi ne yapalım ben. İyi sen Çalışıyor. burada şey yazmıyor neydi hidro. Niye Cahit yazmıyor? abi. Cahit abi sana hediye getirdik. Allah razı olsun. Ne getirdin? Vallahi hediye getirdik. Hani bakayım. Evet arkadaşlar. Cahit abim görünce mutlu olacak. Cahit abim. Dün telefonda konuştuk, böyle sinyallerim hep kırık dedin. O stop lambası kırık dedin. Evet. Ben de dedim Cahit abiye tatlı hediye alana kadar. Tabii ya gelen tatlıyla geliyor. Sinyalden gelsene de bir parçayla gel ya. Al bak. Bu da örnek ol millete abi ya. değil mi? Evet, tabii. Arkadaşlar Cahit Usta'nın yanına gelirken Boş gelmeyin. yani tatlı alalım bilmem ne, onlarla gelmeyin. Yedek o zaten parçayla gelin. evet, yedek parçayla bak. Muayene yazılıyor Aynen. abi. Evet. bu kalıcıdır. Değil mi Cahit abi? Evet, Al abi Cahit abi. Şu an Cahit abimden mutlu insan yok. Ya aynen abi. Her gelen bir yedek parça getirse. Çörek ya. Onu her zaman yiyoruz. Aynen. Cahit abi güle güle kullan. Sağ ol. Bak sinyallere bak ne kadar kırık. Hepsi kırıkları bir çekiyor. Orada şey yapıyor. İşte offroad yapıyor. Doğru yerde gezmiyor ki. Gezmiyor abi gezmiyor. Kırılıyor. Neyse bundan sonra bunları bir sezon kırma ama. Abi şimdi muayene yazılıyor. Bir ay mı? Bir ay. Abi herkes sinyal mi getirecek sana? Evet. Götürün de gene. Abi sinyalsız olmuyor. Şimdi muayene hazırlayacağız arabamızı. Evet. Muayenesi daha var bitmesine de. İşte böyle. Kırmamaya çalışıyoruz ya. Kırılıyor işte. Cahit abi. Cahit abi lambaları doğru almışım değil mi? Sen dün böyle fotoğraf attın ya bana. Ben de dedim lamba alayım dedim. İyi ettin ya işte. Sen Hatta- akıl adamsın ya. Kafan çalışıyor. Değil Evet mi? evet. Arabanın halini görünce dedim bunun ne eksiği var? Cahit abi ne yapmışsın? Her gün bir yerine mi vuruyorsun Abi ya? böyle offroad arabası böyle olur ha böyle. He? Vallahi. Offroad arabası böyle olur. Ya şimdi sen bunu her seferinde kaporta boya yapmanın anlamı yok. Deviriyorsun, Köprü varken dereden geçen dev araba. yatırıyorsun. Bir şeyler oluyor mutlaka. Yani iyi yani bak. Sen bunun böyle olduğuna bakma. Videolarda, fotoğraflarda iyi çıkıyor bu. İyi çıkıyor. iyi çıkıyor. Lastiklerin güzelmiş. Nereden? Kim öldü de? Bunun da bir hediye aldı senin gibi. Senden iyi olmasın arkadaşımın bir hediye aldı. Vallahi lastikler güzelmiş ha. 38 mi? He 38,5. Oo, muttrapıdır hem de. Vay gayet güzel. O zaman sen yarışlarda kimse tutamaz. Yarış falan var mı bu ara? Var. Hafta sonu yarış var. Ee? Düzce'deyiz. Hafta sonu Düzce'deyiz de bu lastiklerine gitmeyeceğim. 37'lerine bir küçükleriyle gideceğim. Abi yapmasını Rakipler bilmiyor. güçlü ama senin o içindeki Çanakkale ruhu var böyle. Yani Ya. elinde mermisi bitmiş asker gibi kasaturaya takıp Mermi olmasa bile gerek. aynen çaresizler içerisinde yine de birinci geliyorsun. Yine de düşmanı öldürüyorsun. aynen. O içindeki inanç var. Eski pazarlı inancı. Abi oluyor la ya. Oluyor bir şeyler ya. ne yaptın? Oluyor Yani bir olmasa 2-3 falan oluyoruz ya. Evet Cahit abi.
Şimdi biz şöyle bir senden bir takılalım, bir sohbet edelim. İyi ettin. Bir çay Aynen, içelim. sağ ol. Vallahi iyi ettin. Her zaman. Vallahi gidelim bir bardak çayını içelim. Cahit abinin güler yüzüyle, o güzel kalbiyle. Allah razı olsun. O çayın tadı ayrı olur diye Abi düşünüyorum. offroad muhabbeti ben sabaha desem doyma çatlasın. Vallahi bak. Ya usta değil mi? Hadi o zaman gidelim. Hadi gidelim. Evet Cahit abi güzel bir yere bizi oturtturdun. Yanımıza çayımız eksik. Hadi bir çay koy da bakalım. Çayımızı içelim. Sohbetimiz uzun Cahit abi. Vay Cahit abi benim. Çaysız Aynen. muhabbet olmaz. Aynen Cahit abi. Değil mi? Cahit abi çay da güzel gözüküyor ha. Abi Lipton. Böyle Lipton. ben baksana Lipton. Bence Öyle yok abi. bence suyundandır Cahit abi. Abi suyu Lipton Ankara'da da var. Böyle güzel çıkmıyor bak. Şu an gözüme güzel gözüküyor. Suyu Esmezan'ın suyu Ama biraz kalitelidir olsun. ya. Cahit abi bir de şunu söyleyeyim. Şimdi her evde yok çaycım var, yok plastikten su ısıtıcılar var. Abi biz bunlardan çayın tadını alamıyoruz. Alüminyum abi. Kur'an çarpsın. Çileci şeker. Kesinlikle. Kesin bak. Ben Acımaz. evde Vallahi geçenlerde ya çaycım var böyle elektrikli. Abi kokuyor içe plastik kokusu kokuyor. Yani vallahi bak bu çay özlüyor insan ya. Ama muhabbetle, dostlukla içilir. Aynen. Yalnız boşuna içilmez işte. Aynen Cahit abinin Mutlaka dostluk güler muhabbet yüzüyle, şart. Evet. tatlı diliyle çayda bir o kadar da güzel. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Cahit abi nasılsın iyi misin önce? Vallahi iyiyim. İyice iyiyim. Allah daha uzun ömürler versin. İşte yeni yerimize taşındık. İşte arabayla uğraşıyoruz. Geçen bir oluşum bir problem yaptı arabayla. Yana yatırdı suya. Hı hı. Ciddi bir şey yok. Yaptık yine yürüyor. Yürüyordu zaten de. İşte yarın yarış var. Yarışa gideceğiz nasip olsa. İnşallah Vallahi Cahit abi. bir yarış nasıl olacak? Daha iddialı bir yarış. Katılım çok olacak. Cumartesi de yarış var. Pazarda var. İşte yarın çıkacağız nasip olsa yola gideceğiz yarışa. Allah razı Kıymetli olsun. dostlar, Cahit abimizi tanıyalım öncelikle. Cahit abimiz Karabük'ün Eski Pazar ilçesinde yüreği ve gönlü güzel abimiz. Güzel adam, güzel dediği bir Eyvallah. cümle var ya rahmetli Şaban'ın. Hakikaten güzel adamsın abi. Allah razı Öncelikle olsun, onu Allah söyleyeyim. razı Güler yüzüyle, bütün gönlüyle arkadaşlar her gelen misafirlerine yani kucağını böyle değil böyle açan bir insan. Kesinlikle. Hep açık. Hep açık. var. Böyle Biz yolda dost ben de seviyoruz. gerçekten bazen duyuyorum bir araç kalıyor işte Cahit Usta geliyor tamir etti yaptı falan diyor. Kesinlikle. Cahit abimiz İş görmek beni çok mutlu ediyor. Cahit Çok mutlu abi ediyor. nerede doğdun, nerede büyüdün, sen kimsin, seni kısaca tanıyalım öncelikle. Karabük Eski Pazar'da yaşıyorum. Karabük Devlet Hastanesi'nde doğdum. Ben kendim bildim bileli hep burada yaşadım. Hep burada yaşadım. Vallahi. Yani hiç gurbet hayatım olmadı. Çeşitli illere, yarışlara, marışlara, etkinliklere falan gittim ama buralıyım ben abi ya. Arkadaşlar ben yemin ederim ya Cahit abi siz çok seveceksiniz. Cahit abi. Abi ya sana Karabük doğru. Devlet Ne edin ben ne edin ya Allah Allah. Çok hoşuma gitti bak. Abi kamera arkasında da Semih var kardeş yönetmenimiz. O da gülmekten şimdi aşağı. Abi sen nerede doğdun? Dedim Ya ben. dedim ki acaba görüntü olarak Karabük Devlet Hastanesi'ni koyacağız. O arada şu aklıma geldi ya. Acaba o sırada Karabük Devlet Hastanesi görüntüsü var mı? Var. Anam burada doğurmuş ben ne edin abi ya. Ya Cahit abi. Abi her yere yansıyor. Etrafa enerji taşıyor. Bak beni ağlattı şu anda ya. Abi sen beni güldürdün Allah da seni güldürsün Cahit Allah abi ya. razı olsun. Öyle abi yani. Ne diyeyim yani ben. Cahit abimizle Yani, şey yapamıyorum ben yani rol yapmasını falan bilemiyorum. Neyse o abi. Vallahi. evet Cahit abi burada ne iş yapıyorsun? Eski Ben- pazarda Ana mesleğim kaporta boya. kaporta boya Yani yapıyorsun. kaporta boya yapıyor ama bu jip işini hobi olarak yapıyorum. Yarışlara katılıyorum. Yani donanımlı jipler de yapıyorum. Burada 2 tane dükkanım var yan yana. O oluşum kaporta boya işleriyle uğraşıyor. Ben de jip işleriyle uğraşıyorum. Ana işim gene kaportacı. Kaporta kaportacılıkla üzerine başladım. Tabii. aslında uzmanlık alanın ama Aynen. böyle bir yandan da böyle offroad camiasında da tanınmış bir isim Evet. oldun. Evet. Artık böyle bu bölgede Bolu Gerede taraflarında falan Nerede işte olsa kırılan arabaları falan da Türkiye'nin her tarafından. gönderiyorlar En- burada. en Burada uzak tamir yerden. ediyorsun. Tabii. yapıyorsun. Donanım yapıyoruz, farklılık yapıyoruz, güçlendirme yapıyoruz falan. Öyle. Bir de işi biliyorsun ya. Tabii seviyorum. Ben işi çok seviyorum. Ya şimdi bu işi çok profesyonel yapanlar da var. Yani kendimi övmek için demiyorum. Bu sporu yapıp da bu işi yapmak çok avantaj. Kıymetli çok dostlar, avantaj. Cahit abimizi biz sosyal medyadan işte böyle zaman zaman oradan gördük, oradan tanıdık. Aynen sosyal medyayla Yani tanıştık. bizim her zaman rol modelimiz olmuştur. Bize bu offroad'u sevdiren Cahit Usta. Ama bazen böyle yani biz çok program yaptık, çok offroad'a falan gittik bazen. Böyle öyle bir yerlerden geçiyoruz. Oradan geçtiğimizde ben oh be diyorum hani rahatladım. Hani oradan rahat geçtik diyorum. Cahit Usta sonra geliyor böyle bir suratını asıyor. Ne oldu Cahit abi diyorum. Kesin. Ya burayı kolay geçtik diyor. Böyle olmamalıydı diyor. Evet Kur'an çarpsın, ekmek çarpsın. Zor oldu abi öyle. Ya kolay iyi yani adı üzerinde kolay yani şey yapmaz ki yani değil mi? Yani insanın neydi o şeysini doyurmaz yani. Zor Ya olması Cahit lazım. Usta yolu eğer önden o gidiyorsa arkadaşlar geçmiş olsun.
Ya arabanın yarısını dağda bırakacaksınız. Ya kolayla. Ama kışın büyük bir organizasyona imza attık. Kaybolan 2 tane arabamız vardı karın altında. Onu bulduk. Ama büyük bir operasyon yaptık orada ya. Çok büyük ya. Çok, en büyük operasyon oydu ya. En Değil büyük mi? operasyon. 2 metreydi lan. 2 metreden fazlaydı ya. Geziye çıkan Hydro Offroad ekibi de dağda arıza yapan araçlarını aradı. Aslında araç karla kaplanmıştı sayın seyirciler. Ulaşmak hiç de kolay olmadı. O çetin şartlarda düştüler yola. Hydro Offroad ekibi ormanın derinliğinde metrelerce yükselen karın içinde mücadele verdi. Bu haftada arabaları kurtaracağız inşallah. Amaç mahsur kalan araçlarını kurtarmaktı. Bu hafta zirvede 2 tane aracımız kaldı. Geçen hafta pazardan. Tabi bulabilirsek elimizde uzun 3 metrelik çubuklarla Kar bastırıcı araçları orada bırakmışlardı. plastik kaputtaydı kar. Arabamız kırılınca mecbur 2 arabaya binip Ankara'ya. Evet abi bu offroad'a ne zaman başladın? Bu offroad nerede senin paçandan yakaladı? Nasıl bu hastalık sana bulaştı? Bize onu anlatır mısın? Kaç yıldan Vallahi- beri yapıyorsun bu işi? Epiden beri yapıyorum. Epeyden beri kaç? 20 sene mi? 30 sene mi? Vallahi 90'lı yılların sonunda yani jipim vardı da bu spor yoktu o zaman. Sonra önceden jip ihtiyaçtı. Adının offroad Yol- olduğunu bilmiyordun ama doğada geziyordun. Yapıyordum. He. Ondan sonra bu spor şey yaptı. Yaygınlaşmaya başladıktan sonra kendimizi geliştirdik. Yani 90'lı yılların sonlarında jipim vardı. Vardı yani. O zamanlardan beri yapıyorum ama sonra 90'dan sonra 2007 2004'lerden sonra falan da şey yaptık. Yani tamamen sporunu yapmaya başladık. Yani jip vardı, ihtiyacıydı. Normal dağ bayır piknik falan geziyorduk. Yani o zaman öyleydi yani. Ve Ondan daha sonra- sonrasında offroad camiasının gönlünde taht kurdun abi ya. Abi Herkes vallahi seni o seviyor. seviyorum abi ya. Yemin ederim her Namı diğer hafta, Cahit Usta her arkadaşlar. hafta etkinlik olsun da gideyim diyorum yani. Cahit Usta'mı daha fazla izlemek istiyorsanız Vallahi- Cahit Usta Instagram'da buraya bırakalım. He. Cahit Usta'yı da takip edebilirsiniz. Ya ustadır ya Ergüzen'dir. İkisinden biridir yani. Çak. Bakmak lazım sadece ya. Usta. Canın sağ olsun. Ama çay da güzelmiş gerçekten ya. Çay güzel abi diyorum sana ya. Ben çaydan anlarım abi. Çay güzel, muhabbet daha hoşuma gitti Ben ama. çapsız yemin ediyorum. Yani gün kaç demlik içiyorum bilmiyorum. Yeter ki muhabbet Allah, olsun. markası neydi? Bir gün Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki bir sürü hobi var. Balık tutanlar var, avcılar var. Balık Var, tutan var. balıkçılarla yan yana geldiğinde aynen işte şurada şöyle balık kaçtı, burada böyle balık kaçtı muhabbetleri bitmez. bitmez. Avcılar Abi, bir araya geldiğinde işte şurada geyik vuracaktım. Hem böyle teşvik edici hem de böyle biraz fazla yalan atmalar falan. Böyle avcılarda da o şey vardır. Bizi offroadçılar da Aynen. bir yan yana geldiğimizde Offroad araca var. hangi parçayı taktın, nereden taktırdın? Şanzımanı kısalttım diyor mesela. Yani ben onu anlamıyordum. Meğer şanzımanı komple kesmiş, kısaltmış yani. 17 santim. 17 santim. Radyatör sığmıyordu. Araba küçüğüydü. He Cahit abi onu nasıl, sen nereden aradılar? Ya bu şimdi ben her yaptığım işi sosyal medyada paylaşıyorum. Evet. Yani sadece yani paylaşıyorum. Niye paylaşıyorum? Yani yaptığımı birileri de görsün. Kendini geliştirsin falan diye. Ben bunu şansımı kestim kısalttım. Bir yıl sonra falan bir markanın tasarım mühendisi aradı beni. Evet. Sen dedi bunu dedi yaptın mı? İşte orijinal resimleri var mı? Bir daha yapabilir misin falan. Ama çok oldu. Kaç sene oldu bu? Ben dedi seni Enes Rekorlar'ın kitabına aday göstereceğim dedi. Nereye abi? Tamam. Enes Rekorlar kitabı. Tamam. Bir daha yapabilir misin aynısını dedi. Yaparım dedim. Seni dedi aday göstereceğim o kitaba sokacağım dedi. Ondan sonra ben şey yaptım. Ona Ben- gireydin ya. Aylık Ben para ne alıyordun kitabı orada. dedim ya ne kitabı ben dedim başıma işi paylaşım falan sildim. Sonra kaç sene sonra ayıktım. Meğersem orada yani onun aynısı yapılana kadar aylık para kazanıyor musun? Ha. Bir araştırdım. Dünyada şanzıman kısaltan yokmuş. İlk benim işim. Motor Evet. kısaltan varmış. Ama işte bilemedik o zaman. O şansı şey yaptık. He. Öyle kaldı ondan sonra. Bitti. Ya, Olay ben bitti. onu normal oraya gireceğim veya yapılmamış şey yapılmak için yapmadım ki ben onu. Yani ihtiyaç arabaya sığmadı. Büyük motor koyuyorum. Radyatör sığmıyor. Her kişi önünü uzatıyor. Çirkin oluyor. Lan ben dedim bu şanzımanı kısaltayım. Radyatörü sığdırırım dedim. Öyle oldu. Kaportayı yapana kadar şanzımanı mı kısalttın abi? He. Abi Ama kaportacısın. şimdi kaportadan radyatörü buraya çıkarsam çirkin oluyor. Görselliği gidiyor araba. Cahit abi senin Guinness Rekorlar kitabın maceran bitmez. Bitmez. Biz Kur'an çapsın bir de. Bu biz gece işi- yetmez. biz işi 2 gün offroad'a yetmez. bağlayalım. 2 gün yetmez. Vallahi yetmez. şart olsun. Konuşalım Allah ya. Şart İyi oluyor olsun. şart olsa. Hepsini aynı yeniden yaşamış gibi oluyor biliyor musun? Kesinlikle. Vallahi bak. Cahit abi aracın gerçekten maşallah diyelim nazar boncuğu taktın mı herhangi bir yerine? Yok. Her Takman tarafı var. gerekiyor. Ama aracın efsane ya. Ben Efsane, arabanı çok efsane. beğeniyorum. Çok şükür. Efsane abi. Her tarafında emek var. Sil baştan yeniden yaptım. Olması gereken güçlendirmelerin hepsini yaptım. Ve hemen hemen beni hiç utandırmadı ya.
Her yarışta, her etkinlikte yani iş çıkardı abi lan. Derece yaptı, gittiği yerden geldi. Tabii mutlaka sorunları oldu Cahit ama. abi ben sende şunu gördüm. Ya böyle normalde sakin bir insansın. Evet evet. Ama aracın içine bindiğinde Aynen Kur'an o çarpsın. kafana kaskı taktığında şart olsun. Aynen. Startta düdük çaldığında İçimden abi canavar o saatten sonra çıkıyor abi. ne oluyor sana? İçimden başka birisi çıkıyor abi. Vallahi öyle oluyor. Ondan bu halim çok farklı Kur'an çarpsın. Onu çok seviyorum işte. O gaz basma. Abi- Keşke diyorum bir tur daha olsa diyorum anasını satayım ya. Bazen yanılayım diyorum bir tura daha gireyim diyorum. Ama derece yanar. Aynen. Vallahi bak. Arabadan Aracın tamir bakımlarını falan da kendin yaptın. her şeysin her şey. Aracın tavanına falan da bayağı bir koruyucu tabii. Abi, şase yapmışsın. O çok hoşuma gitti. Abi o çelik çekme boru özel ulusal yarışa onaylı kurallara uygun. Can güvenliğimiz için şart. Değil mi? Kesinlikle şart. Motor ne motoru var üzerinde? 3000 BD30 Nissan eski nesil motor var. 130 beygir. Şanzıman ne? Şanzıman Isuzu Trapper. Isuzu Trapper. Tamam. Şanzıman. Diferansiyelleri orijinal ama değil mi? Değil. Ön Onlardan mı diferansiyel, değişik? ön diferansiyel yine Toyota'nın da bir üst modeli. 80'i. BX80'in. Arka kendini. Kasa şasa kendini. Kilit var mı Var diferansiyellerde? var. Önde elektrikli kilit var. Arkada kaynaklı kilit var. Kaynaklı ne demek? Kaynaklı. Ya fakir işi demek. fakir işi demek. Ya, şimdi- Nasıl yapıyorsun arkadaşlar? Ya orayı bir anlatır mısın? Şimdi Nasıl? Arka diferansiyelleri sabit yapıyorsun o zaman. evet kaynakla sabitliyorum. Nereye kaynatıyorsun? İçindeki istavroz dişlerini kaynatıyorum. Sabitliyorum. Ama adam Yani bir yerde kilide kaynatıyor. girdiydi, Her yere kaynatıyor girmediydi, içindeki. kilitten çıktıydı, çıkmadıydı derdi yok. Öyle problem yok. Hep kilit. Ha. %100 kilit. Ya o Kesmiyor mu? Aks kesmiyor mu? kesmiyor. Arabanın arkası hafif. Çok Ha. ağır değil. Sen bu Şase- arabayı bir de kısaltmışsın Tabii herhalde. ya. tabii. Şasadan ve arka kasadan kısalttım. Şu an Türkiye'de Toyota Luxer'in içinde en hafifi bu. 1 ton 800 kilo. Ekranlarımın, rakiplerimin hepsi 2 tonun üstünde. Hmm. Onun için biraz avantaj sağlıyor. Lastikleri güzel açmış ama arabaya. Abi 13'lük saman kullanmanı 12'lik kullanırım. Her Yarınki şey. yarışta hazır mısın? İddialı mısın? Hazırım. Abi nasip. Ne diyorsun buradaki yarışmacılara, diğer Her yarışmacılara? kişi, Allah her kişinin arabasını benden iyi etsin. Öyle her oldu mu kişiye sen bol birinci şans. gelemezsin. Gelemeyeyim. Oluyor bir şeyler abi ya. Onu ben biraz Şöyle bir şart olsun giriş yap. şart olsun. Şimdi rakiplerim çok hızlı. 38'leri çıkaracağım, 37'lerine gireceğim. He. S1'de yarışacağım. He. S1'deki rakiplerimi yeniyorum. Ben biraz ince Arkadaşlar, hesabı da yapıyorum yani. Kurnaz olacaksınız Yapıyorum değil mi? abi, yapmaz Mesela mıyım? ben Cahit Usta'ya bakıyorum bazen. O derin suya bir giriyor. Abi bak bir şey söyleyeyim. O derin suya girince ortadan girmiyorsun. Değil. Tabii. Kenardan giriyor, kenardan. Abi, Şart olsun kenardan giriyor. Şart olsun. Bilmiyorlar. Abi karın göbeğine gaz basıyorlar. Kenara git ya. Otu gördüğün yerden Aynen. iki tekerlek iyi tutunsun. Mesela- Bilmiyorlar baba ya. Sanıyorlar ki benim arabayı veya beni çok güçlü. Değil abi. Nereden geçeceğim biliyorum ben. Kurnaz olacaksın abi. Bitti abi. Bitti. Evet, hediyelerimizi beğendin mi? Çok beğendim. Hediye böyle olacak abi. Arkadaşlar, Abi gelen- Cahit Usta'nın yanına gelirken Tabii. Cahit abi var mı bir eksiğin demeyin abi. Arkadaşlar attığı fotoğraflardan bulun eksiklerini. Eksikleri bulun. Bana fotoğraf attı, işte sinyallerim kırık dedi falan. He. Arka sinyal de kırdık dedi şans eseri. Dün telefonla konuşuyorduk. Ben de gittim aynı fotoğraflardan gittim buldum. En güzel hediye bu işte abi ya. 4 tane 2 arka stop Tatlı lambası aldık. matlı ne sinyal. ya? Biter onlar ya. Değil mi? Zaten biz tatlıyız. Cahit Abi, Usta'ya tatlıya şanzıman ihtiyacımız getirin, var. motor getirin, ne bileyim teker getirin. Hiçbir şey bulamıyorsanız mazot getirin Cahit abime. Evet. Cahit abi bir de bu offroad işi zengin sporu Kesinlikle derler. olacak. Kesinlikle zengin sporu. Ve bu camianın yani kendimi acındırmak için konuşmuyorum en fakiri benim. Ama yapıyorum. Ya nasıl başa çıkıyorsun Cahit abi, zor ya? çıkıyorum. Yanık yağ yaktım yıllarca ya. Yıllarca Mazotu. evet. Yıllarca yanık yağ. Ha çok önceden Yanık mazot- yağı direkt mi koyuyordun direkt, Cahit abi? direkt. Hiç mazotla falan karıştırmıyor musun? Hayır hiç Hani böyle esnafların Aynen topluyordum sanayileri. Bıktılardı benden. Şart olsun bıktılardı. Cahit Usta yola dönüş yakıtını koyuyor. Ama Abi petrolde satılmıyor. Dönüş yakıtını kendin götürüyorsun. nasıl usta? Abi bu yakıt petrolde satılmıyor. Dönüş yakıtını kendim getiriyorum. Sen yakıt olarak ne kullanıyorsun usta? Abi bu yanık ya. 1 gram mazot yok. Yanık ya. bildiğin yanık yağı koyuyorsun yapıyor. Aynen. Süzyon koyuyordum abi. Yıllarca yaktım yanık yağıyla ya. Ulusal yarışta yarıştım ya. Düşün Allah ya. Allah. Adamlar yarışta şey katıyor içine. Nedir o? Bir şeyler var ya pahalı. He metanol katıyor. Arabam iyi gitsin diye. Ben yanık yağıyla yarışıyorum. Gene de derece yapıyordum abi lan. Vallahi. Şimdi şu an motoru değiştirdin herhalde. Motor yemişsin. Motor yedim. Motor Artık değiştirdim. yanık yağı koymuyorsun o zaman. Koymuyorum artık. Artık Al- koymuyorum. al- Koymuyorum. Arabamda hemen hiç sıfır parça yok. Bu arada arkadaşlar arabanın da egzoz ön motor kabutunun üzerinden çıkıyor. Tabii. Aynen. Arkadan çıkıyor. Yabancılar hep benden kopya çekti çakalla. Şart olsun. Vallahi şart olsun. Hep benden kopya çektiler. Ben ilktim. Gece. He. Cahit Usta ile dağda gidiyoruz. Trafiğin Yani hoşuna gitti bir şey demek. yanında Çok oturduk.
Buradan trafik polislerimize de selamlar, sevgiler olsun. Cahit Usta'ma da yardımcı olun Cahit Oluyor Usta'ma ya. yallah vallahi. Onlara da başarılar dileriz. Onlar da aslında bizim iyiliğimiz için Abi trafik yapıyorlar. kurallarına uyuyoruz. Tabii. Sigortasız muayenesiz hiç binmedik şimdi. Yani Hiç. normalde yani trafik polisi tamam görünce korkuyoruz ama bizim için aslında her Bir şey tane ya. latvom arabada yok bak görüyor musun? Helal olsun. Yok abi yok. Plakanı da çakmışsın oraya. Abi ne yapayım? Buralarda yer yok. Yani şey yapıyor, hasar alıyor oralarda. Bir Sigortası şey muayenesi var. sorabilir miyim? Benim Tabii ki. aklımda bir tane soru işareti kaldı. Şimdi bu yanık yağla araba nasıl çalışıyor? Çalışıyor abi la. Eski nesil. Yok o Çalışıyor. sistemi anlat. Çalışıyor. Kameralara anlat o sistemi. Abi şimdi ilk marşta çalışmıyor tabii. İlk marşa çalışmıyor. Orayı ne yapıyorsun? Balata spreyli, manifoldtan şu neydi? Balata spreyini nereye koyuyorsun? Şeyin- Kapı- Bir video çekmiştik. Kaputtan mı? Şu- Yani her defasında kaputu mu Abi açık koyuyorsun? ayak, Hayır ya. ayak petanın oraya lastikle kelepçeli Lastik bir değil tane ya. Hastanede serum bağlanıyor ya. Serumun şeysinin adı neydi? Hortumunun. şeffaf serum hortumu. He serum hortumunu emmenin oraya deldim, taktım. Arabanın içine de yer yaptım balata spreyine. Hemen çaktırmadan basıyordum. Balata yıkama spreyine takıyorsun. He aynen. Önce oradan pıs diye basıyor. Basıyorum, marşa basıyorum. Onunla çalışıyor da Evet. yağı da zaten çalıştıktan sonra yakıyor. Çalışıyor, aynen. Hani yoksa marşına çalışmıyor. Arkadaşlar geçen sene bu arada Cahit abiyle Zonguldak Kızılkum'a gittik orada. Aynen. Pilyos tarafında Kızılkum var orada. Biz oraya kendi tabirimizle Dubai diyoruz. Dubai. Cahit Usta diyor Dubai'ye ne zaman gidiyoruz, Dubai'ye ne zaman geliyoruz Ama falan. Dubai değil mi? Ben de bazen unutuyorum lan Dubai'ye ne zaman söz mü verdik falan diyorum. Dubai'de acaba hani çöl yarışları falan var mı? Sonra bir Çöl aklıma geliyor bizim Dubai. O Dubai bizim Dubai. Burası yerli Dubai. Çok güzeldi ya. Arkadaşlar güzeldi. çok eğlendik orada. Çok eğlendik. Bir gün suyun kenarındayız böyle bir 20-30 kişiyiz. Cahit abi de böyle yolun suyun kenarında duruyor. Etrafına baktı. Binin lan dedi arabaya dedi hepiniz dedi. Aynen böyle. Dedim abi ne yapacağız? Sen siz binin dedi arabaya dedi. Herkes arabaya bindi. Cahit abi arabayı denizin içine doğru sürmeye de başladı. Dedim ya Allah'ım hani ben de şuradan dönecek zannediyorum. Hani ben de arkaya bindim. Kendim ben de varım. Cahit abi suyun içerisine girdi. Bayağı bir döndü dolaştı. Arkadaşlar yani nasıl çılgın bir kişiliği olduğunu da orada görmüş olduk. Abi yüzme bilmiyorum ne yapayım ya. Baktım millet yüzüyor ben de hevese geldim. Gideyim boğulayım mı? Ben de arabayla yüzeyim dedim Allah Allah. Aynen. Ben de Anlık yüzme oldu ya, bilmiyorum. anlık Arabayla plan- gidin. Planlanma bir şey yok. Plan mı hiçbir şey yok. Yok hiç yok. Ben bir gördüğümde direksiyonun orada su vardı Cahit abi ya. Yemin Tabii ederim. koltuk burama kadar su geliyordu benim burama. Aynen. Burama kadar. Abi bu mekanik araba hiçbir şey olmaz. Sonrasında Hiç. orada bir hiçbir şey tatlı su bulduk. Tatlı suya soktuk arabayı komple yıkadık. Aynen. Hani Hemen yıkamasak zaten kesinlikle çürüme yapardı. Tabii. Allah var en ufak nokta kadar Yok kaç sene çürüme oldu? mürüme. Pastansa şimdi alır pastan orada değil mi abi? Tabii kesinlikle. Kendi sağlığından daha çok buna önem veriyor gibisin ya. Arabanı çok seviyor musun? Kesinlikle bak. Ya nasıl diyeyim sana ya? Yani ben aileme, çoluğuma, çocuğuma çok tutkun bir insanım. Onlarla neşteyer seviyorum Kur'an çapsın. Hanım kıskanıyor lan arabamı. Kur'an çapsın. Ekmek çapsın kıskanıyor. Yani ama ne yapsın? ne yapsın? Ne yapsın? Arkadaşlar aşk böyle bir şey abi. Vallahi Sev- diyorum bak ya. Eğer, yani abi öyle böyle değil ya. Ya mutlaka hep bir aklımda bu var. Bir yerlerinde bir şey yapayım, değişiklik yapayım, şu şekil gaz basayım. Yani çok mutlu ediyor beni ya. Çok mutlu. Eğer bir hafta sonra böyle bir yere çıkamayayım, bir eksik kalmış gibi hissediyorum bana satayım. Mesela bozuk kalsın baya bu. Bir yere gitmek şart değil. Tamam bittim ben. O gece uyuyamaz. Ya abi öyle bir şey yok. Kesinlikle moduma giremem. Bu mutlaka çalışır vaziyet kalacak. Sesini Yani duyman offroad'a lazım. gitmesem bile onun o bozuk şeysini yaptığım zaman rahatım bitti. Yani o zaman bu şey gibi hissediyorum böyle. Yani hani hazır bir şeymiş gibi. Kendinde bir eksik hissediyorsun onda. Kesinlikle Kur'an çapsın. Aynen. Yani hiçbir şey bulamasam yaptığım yeri tekrar söküyorum bir farklısını gene yapıyorum. Halbuki olmuştur orası. Peki, Mutluluk veriyor bana bunu yapmak. Çünkü millet ya her gün uğraşıyor bıkla. Aslında onlar bıktı. Ne yani? Kur'an çapsın bak. Yani böyle bir şey anlatmayın olmaz. Ben çok Şanzıman diferansiyel yağlarını da sürekli değiştiriyorsun. değiştiriyorum. Sürekli Sudan değiştiriyorum. çıkmıyor ki adam. Sürekli değiştiriyorum. da yengem bu konuya ne diyor? Abi sen ya, ne diyor biliyor musun bak. Şimdi artık arabayı kıskanıyor. Kendi iş planını önce bana göre ayarlıyor. Gideceğim hafta sonu bir şey var mı? Bak önceden bana diyor. Gönlün oluyor mu? Olmuyor. Oluyor da yadırganıyor yani. Yani gerçekten yani zamanımızın çoğunu ailemize ayırmamız lazım. Benim zamanım çoğu bundan geçiyor. Ama dengede tutuyorum. Benim bu işi sevip oraya gidip yarışa gidip gelip mutlu olacağımı bildiği için benden önce poğaçamı, çadırımı yani tulumlarımı hazırlıyor bırakacak. Aa, Bana zorla bohça börek yaptırıyor. Beni hiçbir yerlere getirmiyor. Can isterse götür veya ben zorla yaptırıyor. Zorla gidiyoruz. Ama aslında razı da değil. Ama ben gidip de oradan mutlu geldiğim zaman o da mutlu oluyor yani. Peki buna karşılık sen yengeme ne yapıyorsun?
Yani şimdi Hediye alıyordu ya. hediye şey yapıyorum. Çok hediye vallahi almıyorsun. Yani Ya onun- çiçek mi çiçek topluyordur en azından. Yok. Ondan mı vermiyor? Yok. Şey yapıyorum. Onun mutlu olduğu şeyleri biliyorum ben. He. Mesela bir düğüne götüreyim çok mutlu olur. Tamam. Bir ısımını akrabasına getireyim çok mutlu olur. Ya Cahit Usta etkinliklerinde böyle yarış oldu mu? Kızını evlendirdi. Zonguldak'ta bir yerde Çaycuma'da Zonguldak'ta bir yarış vardı. Misafirler ekip gidecek. Zor tut. Değil mi? Valla o kadar şeydir ya. Benim çocuğun düğününde soralım kendisine. Gitti. Offroad yarışı olduğunda Mutlaka gider. Mutlaka gider. Yenge nasıl gidiyor bu? Böyle her hafta bu adam offroad'a gidiyor. Türkiye'nin adı sevilen bir insan Cahit abi. Evet. sevdim. Türkiye'nin dört bir tarafından her hafta birileri geliyor. Evet, Değil her mi? hafta akşam gündüz hiç telefon susmaz. Her hafta sonu oldum zaten. Her hafta hazırlığı var. Her hafta bir yerden... WhatsApp grubunda bir de hep sürekli konuşuyor değil mi? Öyle evet, bir WhatsApp sus grubunda falan bir ufaktan da tartışmada çıkıyor. Artık herif bir sus falan oluyor mu? Bazı oluyor, bazı olmuyor, çok olmuyor. Evet. Ondan sonra da o gidiyor, mutlu oluyor arkadaşlarıyla. Sevdiği spor, yaptığı şey. İlk zamanlar belki kızıyordun ama İlk zamanlar kızdım, karşı çıktım. Ama sonra şu an ben de mutluyum, o da mutlu. destek veriyorsun. Evet, Maşallah ne destek güzel. eden, her zaman arkasında. Bütün offroadçuların işlerindeki genel problem arkadaşlar. Yani hafta sonu işte offroad ve kamp yapanlar, doğa yürüyüşü yapanlar, trikikçiler olsun. İşte her hafta sonu gittiklerinde eşleriyle mutlaka bir ufak da olsa bir problem yaşıyor. Bu haftadan mı offroad'a gidiyorsun? Ben de yaşadım, yıllarca yaşadım. Artık bizimki de umudu kesti. Bak Deniz o öyle olmayacak artık tamam dedi ya. O da böyle güler yüzle karşılamaya başladı. Bakalım inşallah. Burayı ne yapalım abi? İnşallah. Ben bir gezdirdim bitti. O ona yetiyor. Tamam. O tam bir hafta yeter. Evet kıymetli dostlar, yanımda Polat kardeşim var, Cahit abinin Merhaba abi. oğlu. Evet. O da babası gibi güler yüzlü, gerçekten yardımsever. En ufak birine bir şey olsa, birisi bir yardıma muhtaç kalsa yani. Bu nedir? İşte dağda, bayırda, karda falan kalan bir sürü insanlar oluyor. Her türlü. Vallahi nerede olsa koşa koşa gider sağ olsun. Seni tanıdığıma çok memnun oldum Ben Polat. seni tanıdığımdan memnun oldum abi. Bu gerçekten- camiaya renk katan bir insansın. Allah razı olsun. Babadan oğula geçmiş. İnşallah. Öyle gözüküyor. Evet. Yani aynı sevgiyi, aynı aşkın seviyesini aynı gördüm sizde yani. Gerçekten sen ondan daha böyle aşkla seviyorsun. Cahit abi de yine aynı aşkla offroad'u seviyor. Nasıl abi? Cahit abi bunu nasıl aşıladın böyle yani? Abi onu 17 yaşında başladı. 18 yaşında gerçek yarışta beni geçti çakal ya. Bu bir oldu ben hiç oldum ya. Doğduğumuzdan Allah Allah. beri şey yapıyoruz. 17 yaşında gerçek yarışta ondan önce şey var. Buralarda antrenmanı var da o zaman ehliyeti yoktu. 18 yaşında gerçek ilk yarışında beni geçti ya. Bu bir Maşallah. oldu ben hiç oldum. Ne güzel bir duygu ya. Vallahi. Nasıl abi oğlunla beraber bazen aynı co-pilot oluyor herhalde oğlun. Evet kesinlikle. Ben onun co-pilot oluyorum o yarışırken. Ben yarışırken o da benim için co-pilotum oluyor. Polat seviyorsun sen de değil mi? Seviyoruz her zamanki gibi. Sen de aynı şekilde hafta sonları olsa da mesela gitsek ya da Her offroad akşam. yarışlarında falan. Her- Bir de akşamlar gidiyor musun sen duyduğuma Tabii göre? her akşam gaz marşı bu araba marşına basıyorum. Her akşam turlarım. Sesini duyarsın. Gezerim hiçbir şey yapamazsam buradan Karabük'e doğru giderim. Orada kahve içer geri geliriz. Normal taksiye binmem. Aynı aşk sende de var o zaman. Tabii. Aracı seviyorsun değil mi? Polat? Arabamı Bu seviyorum. mu diğeri mi? Abi diğeri pimi çekilmiş bir bomba ya. Şöyle at patlasın o orada. Allah Allah. O neydi? Samuray mıydı? Suzuki Samuray. Suzuki Samuray var bir de arkadaşlar. O şu da anda efsane bir yapımında. şey. Şu an o ağır bakımda hastanede, ameliyathanede. O kışın Can çıkışıyordu. Şimdi yoğun bakımda. Geri dönecek. Organ bekliyor. Organ bekliyor. Organ nakli olacak. Organ nakli bekliyor. Evet. O gün dedin ki bana böyle Hamza ben çayımı içerken bile dedin. Arabayı izleme bana keyif veriyor dedin. Kesinlikle her sabah. Ben kahvaltıdan sonra keyif çayımı birinci katta otururum. Birinci katta otururum. Tam camımın önüne çekerim arabamı. Her sabahın keyif çayımı buna bakarak seyrederim. Hayallere dalarım. Offroad yani gaz basma, değişiklik, şurayı mı değiştirsem. Rüyanda da çıkıyor mu her Açısına gün? bakarım. Mesela şu marşbel hizası yani jantın hizasındadır. Devrilmeye gitmez. Türkiye'de en basık araba benimdir ha. Evet şimdi yarın nereye gidiyoruz? Yarış nerede? Düzce'de. Düzce Gümüşova. Birinci geleceğiz mi? Abi cumartesi gün ağır bir ekstrem var. Pazar Hı hı. günü hız etabı var. İkisinde de yarışacağız. Evet Cahit abi. Diyorsun ki LN'siz olmaz diyorsun. LN 106 diye mi geçiyor bu?
65. Halil'e 65. 65. 106 biraz daha yakışıklı. O 93 model, bu 80 nerede? O Sen de 90'lar. yaşlısın ya. He? Sen de yaşlısın. Ben kendimi seviyorum. Ya bir yere ezilse de gördüğüm kadarıyla hemen düzeltiyor arkadaşlar Cahit Çok- abi. Hemen boya yapıyor, temizliyor, Yani devam. Çok cilet gibi düzeltmiyorum. Hı hı. Hafif, çünkü yine oluyor. Yani Nazarlık ya. O yüzden nazar boncuğu takmadım diyor Tabii. zaten. Hani Yani- her taraf zaten nazarlık diyor. Mutlaka. Nazar değmiyor diyor. Tabii tamam. Vallahi ben çok merak ettim ya. Biraz bir tur atalım mı? Bize tur Atalım, attırırsın atalım. herhalde. Aynen bir offroad yapalım, pistim var. Offroad'a hiç girmeyelim. He. Ya da offroad'a girersek de Tatlı ben dışarıda offroad. olmam lazım. Mücahit Usta'nın yanında oturmam. Allah Allah. Yapma. Şart Baba, olsun. Arkadaşlar ben de offroadçuyum da korkuyorum abi. baba Allah'ını seversen yapma. Bana güven ya. Usta bana güven. Hadi o zaman Bunu binelim. yapma ya. Binelim arabaya. Bize bir tur attır. Tamam, bir hadi trop bakalım. yapalım. Gidelim hadi yapalım. Şöyle bir Ekstra. asfaltta bir Hadi tur gidelim. yapalım. Hadi bakalım. Hadi. Oo! Maşallah maşallah. Eşmen avrini harcadı. Cahit abi çok güzel mazot kokuyor. Mazota geçtin abi. Mazota geçmişsin. Yağı bırakmışsın. Göğü bıraktım. Duman yok. Duman yok. Evet arkadaşlar duman yok. Mazot. Şu anda Balata sinyali de yok. aynen o da yok. Cahit abim tespihinde o düşünmüş be. Eski kırmızı man kullanan şoförler, mancılar vardı. Onlar kullanıyordu bu tespitte. Şu anda ekstrem lastik var ama hiç titreme yapmıyor araba ya. Otomobil gibi. Vallahi ya, direksiyon bile titremiyor biliyor musun? Kesinlikle hiç titreme yok. Egzoz sesi de olmasa aynı otomobil. Değil mi? Aynen. Motor da çok güzel ama böyle duman atmıyor. Atar mı? Çok sıkıştırdı. Atacağı zaman atar. Ha, çok sıkıştırdığında atar. Ay tabii. Evet. Cahit abi freni tutuyor mu? Tamam o da tutuyor. Emniyet kemeri. Cahit abi emniyet kemeri var mı? Emniyet kemeri kullanmayı. Ben kullanmayayım arkadaşlar. Emniyet kemeri kullanmıyorum. Aslında kullanmak gerekiyor da senin emniyet kemeri çok çamur olmuş o yüzden onu kullanmayın. Dereye girdi ya geçenlerde. Aynen. Gece sabaha kadar derede kalkalım. Şart olsun ne yapıyoruz arkadaşlar? Yarınki yarışa Hazırız. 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 Şu anda yola yavaş yavaş çıktık. Nereye gidiyoruz? Düzce. Gümüşova'ya gidiyoruz. Cumartesi günü ekstrem pazar hız etabı. Mehmet Albayrak. Bekle geliyoruz. Geliyoruz. Dişini sökeceğiz senin. Sallayacağız camiayı. Yakacağız ortalığı. Bütün offroad camiasına selamların, sevgilerin en güzeli bizlerden sizlere gitsin arkadaşlar. Yarın offroadçuların kalbi Düzce, Gümüşova'da atıyor arkadaşlar. Efsane olacak. Güzel bir yarış olacak Cahit abi. Sezonun ilk yarışlarından biri. Değil mi? Evet. Bu arada Cahit abi birinci gelmen lazım. Bakacağız. İşin ucunda Abi, Mekan ödül var. ödül var. Ödül var. Ödül var işte. O ödülü yengeye ver ama. Aynen. Söz mü? Söz. Tamam. Söz. Ödül var. Kesinlikle söz. Vallahi Vay vay vay. Duman atıyor şimdi. Alev çıkıyor alev. Gece gittiğinde alev çıkıyor mu egzozdan? Bir karış. Bir karış çıkıyor. Bir karış. Oo. Onun zevki de ayrıdır ya. Geliyor maşallah. Geliyor gelmekte olan Cahit abi. Ciddi şaka bir tarafa arkadaşlar. Arabada en ufak ses yok ya. Yani en ufak bir ses yok. Sadece egzoz ön taraftan çıkıyor. Egzoz sesini duyuyoruz. Egzoz sesi olmasa otomobilden farkı yok. Değil mi? Yok. Ne diyoruz? Şart olsun. Şart olsun. Şart olsun. Evet, hayırlı uğurlu olsun Cahit abi. Allah kaza bela vermesin. Amin. Abiciğim biz üzerimize düşeni yaptık. İnşallah bundan sonra da sponsor olmak isteyen olursa da arkadaşlar Cahit Usta'ya ulaşsınlar ya da bize ulaşsınlar. Cahit Usta'ya sponsorunuz boşa gitmez. Gitmez. Cahit Usta her zaman birinci Destek gelir. lazım. Aynen, destek Aynen, lazım. Destek lazım. Lütfen Cahit Usta'ma sponsor olacak olan kim varsa bize de ulaşabilir, Cahit Evet, Usta'ya da ulaşabilir. Allah razı olsun bize Sizden de Allah razı olsun. göstermiş olduğum bu Sizden de Allah güzel razı olsun. bugün için ayrıca teşekkür ederim. Ben Sabırla teşekkür ederim. Ben çok bizim güzel. kahrımızı çektin Güzel bir gün kamera oldu. karşısında. Çok güzel bir gün oldu. O zaman ne yapıyoruz? Yarışa. Yarışa gidiyoruz. Yarışa. Var mısın? Varız. Yarışa O zaman gidiyoruz. yarın yanacak Düzce. Aynen hafta sonu yarışacağız. Gümüşova Yarın. yanacak. Evet yarın. Yarın oradayız. Tamam abi. Gümüşova'da yarışacağız. Tamam. Hidrof.
geldik. Şimdi kayıt yaptık. Klasmanlarda ufak bir yanlış var. Onu düzelttik. Adaletli bir şekilde yarış olacak. Cahit Usta, bu arada da Cahit Usta keşfi yaptı. Yine Yaptı mı? Yine bir kirpilik düşünüyor. Aynen. Yine bir kurnazlık düşünüyor. Aynen. 38'de respirat vardı. Onu düzelttik. Araç sayısını dengelemek istedik. Bu da olması gereken bir şey. Şu an mutlusun. Ait olduğun yere geldin. Geldim. Yoksa az önce Kıvamına geldin. modum düşüyordu neredeyse. Şimdi iyiyim. Heyecan var mı? Heyecan yok. Nasıl heyecan yok? Alıştım abi. Ben burada defalarca yaşadım. Ama mekanik spor. Cahit abi, Allah aşkına biz bunu Afrika'da timsahların ağızlarını bağladıklarında gördük. Hani ısırmasınlar diye böyle timsahların ağızlarına arkadaşlar bant sararlar. Cahit abi. Çözüm mü? Ayakkabının altı açıldı. Çözüm bitmez bir servis O yaparız. offroad'a geliyor, kösele ayakkabıyla geliyorsun. Aşk mı bu Cahit abi? Seni Evet, tanıyorum. aç bu. Bu burada açıldı. Normalde buraya gelmeden sağlamdı bu. Ama çözüm bitmez. Hemen patladı. Ağzını patladı. Ağız açık tehlikeli. Böyle daha. Hamza abi geldi de yanlış ayakkabılarla gelmiş. Abi kar bitti artık. Kar yok. Unuttum ya. Vallahi unuttum. Adamın- Cahit Usta senin yüzünden. Adamın ayakkabısına yok. Timsah ağızlı. Isırabilir. Bak. Tamam onu anladık. Tamam da. Bunlar ne abi? Bu da ısırabilir. Bu ne timsah, abi? bu da ısırır. O adam en azından bantlamış. Sen ne yapmışsın? Kanka biz unutmuşuz ha. Cahit Usta'nın yüzünden. Takım olsun diye mi abi Aynen. yoksa? Tamam. Bu da timsah. Evet Cahit abi. Cahit abi heyecan dorukta. Kalp atıyor. Cahit abi çift kalp var. Hocam, Şart olsun. Cahit abi. Nasıl? Şart olsun. Hazırsan kendin yap. Hemen alıyoruz şu an Hidro Offroad Kulübü için. Hazırsan. 3 2
Evet kıymetli dostlar, yine güzel bir hikayenin sonuna geldik. Cahit abimiz neler yapıyor? Sabah yatağından kalktığına itibaren takip ettik. Düzce Gümüşova'dayız arkadaşlar. Bugün deyim yerindeyse offroadçuların bayramı arkadaşlar. Bütün doğa severler, offroad severler hepsi burada. Cahit abimizin neler yapabildiğini burada, acaba sözde mi yoksa icraatta mı yaptığını gerçekten gördük. Birinci gelirse ona bir sürpriz yapacak, ödül verecektim. Ben biraz üzülmeye şimdiden başlayayım. Cahit abi çok neşeli adamsın, çok renkli adamsın gerçekten. eyvallah. Bütün offroadçular herkes seni tanıyor bu arada. Aynen. Cahit abi tanıtmaya gerek yok arkadaşlar. Yine Cahit abimin oğlu da birebir abi, birbirinize çok benziyorsunuz ya. Huyunuz, suyunuz, her şeyiniz Aynen. aynı ya. Kuş gördüğü yuvayı yapar. Oo, kuş gördüğü yuvayı yapar. Ciplerle geziyoruz, eğleniyoruz. Biz de geziyoruz, eğleniyoruz. Sıkıntı yok, başka bir şey yok. Yani Cahit abi deyim yerindeyse gerçekten işin hakkını verdin. Cayır cayır duman attırdın ve bu arada seyirci ayağa kaldırdın. Seyircinin hepsi alkışladı, ben gözümle gördüm. Şu anda derecede yaptın, sürpriz. Yaptık, aynen. Aynen. Ben o zaman ödülümü hazırlayacağım. Hazırlayacağım. Kesinlikle. Bu arada co-pilotta Polat kardeşimiz, Cahit abinin oğlu bizimle beraber, olayın başından beri bizimle beraberdi. Sana da çok teşekkür ederim. Bizimle beraber katıldın. Güzel yorumlarla birlikte. Baba oğul inanılmaz koordineli çalışıyorlar arkadaşlar. Ekstremin hangi açısından nereden gireceğini falan çok iyi geliyor. Hakikaten Cahit Yaşam Usta, tarzımız diyorum sana. Yaşam Yani tarzı. bizim hayatımız. Bu arada da Cahit abi moduna girdin mi? Girdin, kesinlikle girdin. Çok iyi modundaydı. Kesinlikle çok iyi modundayım. Çok iyi yani. Epey bir kamerayla peşine yaklaşamadık ya. Çok Aynen. hızlıydın maşallah. Şu anki turun birincisi benim. Genelde de üçüm. Yeter, Allah bereket versin. Süpersin. Evet Cahit abi tekrardan yine teşekkür ediyorum. Sıradaki hikaye için arkadaşlar beklemede kalın. Bakalım başka Cahit nerede, kimlerle Ne gideceğiz? sürprizlerle Ne çıkacağız. sürprizler, ne sürprizler yapacağız. Biz de göreceksiniz. bilmiyoruz. Yaşayacağız, göreceğiz. Evet, selamların, sevgilerin en güzeli bizlerden sizlere gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şart olsun. Şart olsun.